Күндү Кэбээйи нэһилиэгин олохтоохторо! Эһигини бу кэлэн иһэр Айыыһыт сылынан биһи дьиэ кэргэн аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибитин көҥүллээ. Бу манан сиэттэрэн мин бу олорор түөлбэм Күөх Кытыл түөлбэ олохтоохторун барыгытын кэлэн иһэр Айыыһыт сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Баҕарабын эһиэхэ барыгытыгар кэлэр сыл баайы-дуолу, үөрүүнү-көтүүнү аҕаллын. Барыгытыгар баҕарабын ил-эйэ эҥэрдэстин. Бука бары дьоллоох буолуҥ бар дьонум. Күндү Кэбээйи нэһилиэгин олохтоохторо, эһиитини бу кэлэн иһэр дракон сылынан иитиитин истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, өрүү үөрэ-көтө сылдьыҥ. Бу Иэйэхсит ыйа бу сахаларга биһиэхэ саамай үчүгэй сыл буоларынан туохтаан сүөһүгүтүн-аскытын ыспаххаҕа да эрэ илгигитигэр тутан олорон көрөн-истэн олороргутугар баҕарабын. 2024 сылга эһиэхэ барыгытыгар үгүс үтүөнү, ситиһиини бэлэхтээтин, эрэй-муҥ эҥэрдэспэтин, ыарыы-дьаҥ ыалласпатын, кыһалҕа кыттыспатын. Бука бары дьол буолуҥ, кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан күндү түөлбэм дьоно-сэргэтэ дьоллоох буолуҥ. Баҕарабыт эһиэхэ үлэҕитигэр, үөрэххитигэр ситиһиини, быйылгы Айыыһыт сыла эһиэхэ үөрүүнү-көтүүнү, дьолу-соргуну, или-эйэни эрэ тосхойдун. Бу саҥа 24 Айыыһыт сыла бука барыбытыгар доруобуйаны, Ситиһиилэри, үрдүккэ тахсыылары, дабайыылары аҕаларыгар баҕарабыт. Бука бары дьоллоохтук, иллээхтик, эйэлээхтик, түмсүүлээхтик олоруохайыҥ. Бу билигин буола турар байыаннай дьайыылар тохтуулларыгар баҕарабыт. Барыта этэҥҥэ буолан, хас дьиэ кэргэн аайы үөрүү, дьол тосхойдун. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан күндү биһиги Кэбээйибит нэһилиэгин олохтоохторо! Күндү түөлбэм дьоһун-мааны олохтоохторун барыгытын кэлэн иһэр 2024 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Олоххутугар дьолу-соргуну, эйэлээх олоҕу, күөх халлааны, кэрэни, үтүөнү, баайы-дуолу. Күндү Кэбээйим олохтоохторо, эһигини кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Баҕарабын кэлэр сылга туох баар үчүгэйи, кэрэни! Күндү түөлбэм олохтоохторун кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итии-истиҥ эҕэрдэ! Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан Кэбээйим дьоно! Саҥа сылга саҥа саҕахтары, саҥа ситиһиилэри, саҥа санаалары! Саҥа дьолунан!